I hih theih tawpa a hoih penpen a i preparation pen a kilawm penpen Pasian phat ding hi cianga maw tua. A hoih penpen tawh a kilawm Pasian ahi cianga tua hanga i preparation zong pen a hoih pena preparation bawl ding. Senggen mahmah ni ci la taih khawng zong pen thupi mahmah pai maw. La taih ding khawng ngah le le nge hite pawl, cite pawl kingah lo hi cianga. In bangza bangza ta i ngah phial zonga i phat ding pa, i biakpiak ding pa pen a thupi mahmah ahi cianga ama thupitna tawh kizui a en zong i thupit bawl ding maw ta. La taih zong pen thupit bawl pah ding ci khawng ahi zongin ah ei lam pan bel i lungsim khempeuh sung kena Topa tawh i kizop ding mah tawh mah thupi sa pen ing. Ei preparation khempeuh zong pen Pasian tawh kizop nading mah hi henla Topa la tungtawna nang tawh kizop nang nei ding hi. Music te tungtawna nang tawh kizop nang nei ding hi ci i lungsim khempeuh sung khe ngiat a maw ta Topa tawh kizopna i neih nadinga tua pen dena Sia Piang cih dan mah a ki-apna ahi zongin ah Topa tawh, Topa i ompihna, Topa itna sungah i kidiah ding mah i lungsim khempeuh mah preparation bawl le hang ta thupi sa ing ei. Thank you. Amen. Yeah. Khen in gen nuam ing in ah, a masa as a team mah le team khat i hihna tawh cinin worship leader te, music tumte tawh i hihna tawh dena hong kigensa teng cinin maw, la taihna hi zongin ah, la teelna hi zongin ah tua i kiginnate limtak hi ding. Tuate nihna ah mimal kiginna zong thupi maw. Ina dena i cih mah bangin ah thungetna, ki-apnate tampite khit banah cinin in a thupi pen bang hiam cih leh tun tuni a ding bang genteh zingciang Nipi ni ding hi maw. In tua hi na tun kikhop man in ah inn tung in ah Korea ka khong va en ta dihdih leng zingciang lem nawn lo e. Aina a kitelna zingciang biakpiakna pia ding pia a tu zan a dawi ka khong na et dihdih le pen a laisai. Pasian i lawnna pen Pasian i vangliatna a ciangtan ahi lo hang tua nengneng te zong khaktan thei e. Tua ciangah a hih theih nak le ihmut cimsak ding a hih theih nak le maw. In tua zong pen kiginna nam khat hi pah lele. In bangci dia sepmel lam lo kipeipei kilehleh pongmawk in ah a bang lum ding ci la lum lo ci dan mate. In innsung le baya lupna khan teng kilehleh pongmawk in ah banga le ka zon cia thei lo in ah ci dante pawl mate. Tua neng dong a zong kigin huai sang ei. In tua khitte denai cima khang a diakdiak tu lamdam ciang bangin ah khangno lam kitam a cia music tumte makaite zongin ah game kimawl cihte pawl tuate zan sawt hah lua cihte pawl maw. Tua khit ciang movie zan kimpipi a zingsang lol ding cih thei gige a cihte pawl zong ai thei i nuntakna pan tuate sutat in ah khiam in ah mate. Tua hi le zong Pasian tung a ki-apna bek tham lo tawh pen kiginna hoih mahmah khat hi. Na up kei uh leh ihmut cim mahmah sa a kikhop leh cimmel lo kikhop kithei pah lian e maw. En a mimal kimin i sin tek ci ni. En tua ahih manin ah tua neng dongah ci ni, tua mimal ah lungsim pumpi kha mah tawh tua i kigin ding tua thupi. Hih bel worship makai cihte bek hi lo, ei biakinn kikhawm dingte mahmah zong thupi sang hi maw. Amen. Lungdam lua e, khatvei siate khut beng a Topa tawh ni maw tawh.